Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Alwi Lohanter. Apa kabar semua teman-teman? Semoga kita semua selalu disehatkan dan dilancarkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Kita kembali hunting lagi teman-teman. Kita jarang upload video karena sekarang cuaca kurang mendukung teman-teman. Sekarang sudah musim hujan. Tapi kali ini kita sempatkan hunting lagi. Kita patroli atau ngerambu saja. Oh iya, kali ini saya menggunakan laras baru teman-teman, yaitu laras Polymax. Dan kita mau uji akurasinya. Bagaimana keseruannya? Saksikan terus. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya kita makin semangat huntingnya. Oke teman-teman, kita lanjut dulu. Let's go hunting. Uh. Oke. Mantap, kena satu teman-teman. Yang tadi kita kena barusan teman-teman ada di pohon sana.
di sini. Oke, kita ambil dulu. Burung kuak. Yang kita kena teman-teman, burung kuak. Kita berteduh dulu teman-teman, hujan.
Burung cangak merah teman-teman. Kita poin burung cangaknya. Burung cangak merah. Kita sudahi perburuan kali ini teman-teman, karena sudah menjelang maghrib.